Nyob zoo os, ntawm no kuv yog Toog. Kuv yuav mus nrhav kuv niam thiab kuv txiv, kuv tsis pom qab yuav ua li cas thiaj mus nrhiav tau kuv niam kuv txiv. Kuv qhia rau nej hais tias kuv nyob rau Nyab Laj teb, kuv nyob rau lub Npas Xa Vais, xav Khi Npuas, Haiv Phu En, teem Xa Las. Kuv nco kuv niam thiab kuv txiv es kuv ua lub video no mus nrhiav kuv niam thiab kuv txiv, seb puas noj qab nyob zoo os. Kuv niam tau ntev ntev kawg lawm, nej puas tseem noj qab nyob zoo, nej puas tseem nco txog kuv thiab? Kuv nco nco nej kawg li os kuv niam, kuv hu tsis tau xov tooj rov qab los tsev, es nej puas tseem nco kuv thiab na? Txawm hais tias kuv tuaj txog rooj teb no, kuv pom luag muaj niam muaj txiv, los tsis pom kuv niam thiab kuv txiv nyob rau rooj teb twg. Kuv nco nej tshaj plaws li kuv niam, vim yog kuv tsis paub nej xov tooj es kuv hu tsis tau rov qab los nej nrhiav nej tau pom nej os kuv niam. Nej puas tseem nco txog kuv thiab na? Kuv niam thiab kuv txiv, nej puas tseem nco txog tus neeg zoo li kuv, phem phem dab tuag zoo li kuv no thiab kuv niam? Kuv nco nej tshaj plaws li. Kuv nim suav hnub suav hmo, thaum twg kuv thiaj pom nej, tau ntsib nej os kuv niam. Nej puas tseem nco txog kuv thiab? Txawm tias kuv tuaj txog rooj teb no, kuv noj qab noj zoo, los tsis pom kuv niam thiab kuv txiv ib lo lus zoo rau kuv hais lus es kom kuv zoo siab kuv niam. Nej puas tseem nco kuv thiab na? Kuv tsis pom qab yuav ua li cas kuv thiaj los nrhiav tau nej, los ntsib tau nej kuv niam. Yog nej yug ces nej yeej hlub kuv kawg. Yog kuv ua lub xwm pheej no los nrhiav nej, ces nej tej kwv tej tij yuav ntxub ntxub yuav cem cem kuv li kuv niam. Ces tus txawm xav ces hais tias mus es tsuas yuav tau lub neej zoo ces peb yuav zoo siab lawm. Ho tus txiv txawm xav ces luag twb hais tias ntshe twb tuag lawm, tuag es tsis tuag mus es tsis xa xov rov qab los dab tsi. Ua li ntawd ces nej tej kwv tej tij poob ntsej muag tag li os kuv niam. Txawm li cas los kuv nco nco nej es kuv rov qab los nrhiav nej xwb kuv niam. Kuv tsis paub xov tooj, kuv hu tsis tau los. Es nej puas tseem noj qab nyob zoo tiag kuv niam? Kuv nco nco nej li es kuv yuav ua li cas kuv thiaj los nrhiav tau nej kuv niam? Txawm hais tias kuv tsis tau pom nej, tsis tau ntsib nej los kuv mam li xa lus xa cua rau huab saum cua no tuaj nrhiav nej seb nej puas tseem nco txog kuv lawm kuv niam, thiab nej puas tseem noj qab nyob zoo. Kuv ua tsaug nej txoj kev zoo, nej txoj kev hlub kuv niam, tab sis yog vim yog kuv txoj moo tsis zoo, txhua yam txhua tsav yog tim kuv xwb kuv niam. Txawm zoo li cas los thov kuv niam thiab kuv txiv nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Kuv nyob tom qab no kuv txhawj txhawj txog nej thiab kuv niam. Ntshe twb tau ntev ntev lawm es nej twb tsis nco kuv lawm kuv niam. Kuv yuav ua li cas kuv thiaj nrhiav tau nej os kuv niam?